Wah, kenal baru. Jangan kamu. Ada satu. Bawah be. Cari Pak Gambar. Ya, saya dekat-dekat sana. Lihat bawah pulau ke atas. Amit ya. Kena air laut. Lewat lah, enggak? Pulau Telu Sikulu, Padang, Sumatera Barat. Tuh, udah hilang sinyal, ada sinyal. Ini di puncak ketinggian. Nah, view terkini. Oke, best. Ngomong. Ngeplak. Really good view. Tunggu kami di Pulau Mandel lagi. Love it. Jangan lupa, bilang Bu. Jangan lupa like. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Asik. Oke. Apa nama anunya? Saben aja. Hah? Saben aja. Apa? Saben aja. Sabena